Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob hmo thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv coj nej sawv daws mus xyuas Hmoob tej nplej, tej qoob loo nyob rau thaj tsam qaum zos Phav Vaim, npuab rau ciam teb Phav Vaim thiab Khoj Mus. Nplej zoo zoo kawg li nawb, nplej zoo zoo, ntsuab xiab cuag hav nqeeb. Nplej mas zoo zoo, cua nplawm ntws mas ntxhee txias ntsuab xiab li no xwb nawb. Qhov no nws yog ib qho ntawm uas qaum zos Phav Vaim tuaj nto plaws lub roob uas nto plaws. Nto kiag ntawm no ces tas tas rau pem zos Phom Eeb lawm xwb. Hmoob tej nplej tej qhov noo zoo zoo kawg li. Thiab Hmoob tab tom tuaj las nplej nawb, Hmoob tab tom tuaj las nplej. Hmoob tej nplej zoo zoo, tas zog lawm ntuj los los nag rau nplej zoo zoo ntxhee txias lawm. Tej qhov av noo ces zoo zoo ntsuab xiab li no ho tej qhov av qhuav ces tseem liab liab. Nyob rau thaj tid Hmoob tseem tab tom tuaj dob nplej, Hmoob nyob dawb vog tid tab tom tuaj dob dob nplej las nplej na. Muab xav txog lub neej qub puag thaum ub, es niam thiab txiv lawv tseem coj yus nyob pem roob pom Hmoob tej teb no mas kho siab kawg os, kho siab kawg. Nco txog lub neej qub qub cov laus coj yus nyob pem roob es ua liaj ua teb tej khuab roob khuab hav khuab khuab luab li no. Nim no yus nyob rau tiaj nrag nyob raws kev tsheb ces tsis tau mus ua tej niag liaj teb puag pem tej laj roob ntxhab ntxhab khuab khuab luab li no lawm. Tab sis mus pom Hmoob tej qub liaj qub teb, Hmoob tseem nyob Hmoob tseem ua li no mas nyob tau kho siab kawg nkaus thiab nawb ib tsoom phooj ywg. Cov phooj ywg tau mus nyob rau tiaj nrag lawm yuav tsis tshua nco txog tej no lawm, tab sis cov nyob pem roob pom txog tej phaj li kuv thaij kuv tso no mas tseem nco npau suav toog thiab xwb nawb. Hmoob yeej ib txwm nyiam nyob rau puag pem tej laj roob siab siab khuab khuab luab es muaj huab ntsauv tsawv li no. Nyob rau nram kwj ha uas nej sawv daws pom cov tej pob kws rau nram kwj ha es muaj lub nyuag tsev nram kwj ha nrad, nws yog lawv lub qub zog caj yuj puag txheej thaum ub es ua tsov ua rog ntawd ces yeej nyob lub zos no, lawv yeej nyob lub zos laus laus, lub zos caj yuj lub zos no. Nyob rau zaj niag laj roob uas puag nram uas kwj ha ua lub roob tiaj tiaj daj rhuv ntawd ces lawv ua zej zog rau zaj niag ntawd, lub zos no lawv hu tias zos caj yuj. Zos caj yuj, cov laus txheej thaum ub lawv yeej paub zoo zos caj yuj es los ntawm tus dej rhaub tshuaj los. Ho sab tim ntej ntawm lub roob uas nej sawv daws pom no lawv tias zos Tsua Av. Lub zos Tsua Av es los nram uas Tij Laug Cuab los, ces mam los rau lub zos Caj Yuj no. Ob lub zos no txheej laus thaum ub lawv nyob lawv ua tej yeeb raws tej khuab ha nram tej nyuag ntsaws hav nrad yeeb zoo zoo kawg nkaus li na. Yeeb zoo zoo kawg tab sis txheej tam sim no Hmoob khiav tag tsis muaj Hmoob nyob cov qub zej qub zog no lawm. Ho sab tim uas sawv daws pom sab tim no yog zos Phav Npuj Noib nyob rau tim cov teb qub teb uas sawv daws pom dab vog puag tid yog zos Phav Npuj Noib. Zos Phav Npuj Noib es yuav nce mus rau tom Phav Npuj Loj, qhov no yog lawv lub zos Phav Npuj Noib. Thaum ub txoj kev tuaj hla zos Caj Yuj no ces mus rau lub zos Phav Npuj Noib ntawd mam li mus rau tom Phav Npuj Loj. Dhau qhov no phab roob uas dub nciab no los mus rau puag nram cov huab thiab uas pom ib twv nag zaj dub dub nram no yog mus rau nram Cov laus thaum ub lawv tias nram toom no, cov laus thaum ub nram toom nram npab npas. Tab sis tam sim no peb hu kiag tias thaj tsam no nws yog nram Mees Kham. Mees Kham niaj hnub no peb hu, tab sis cov hluas yuav tsis tshua paub zoo hais tias nram toom yog li cas lawm, tab sis txheej laus thaum ub luag yeej hu hais tias nram toom nram npab npas. Nram toom nram npab npas no mas nws yog thaj tsam sov sov, nws ua ib theem qis zawj li lub qab yiag rau nrad lawm, nws sov sov thiab nws tiaj tiaj kawg na. Hmoob tej liaj teb qhov uas av qhuav nws tseem liab liab li sawv daws pom no, nroj los kuj tsis muaj nroj, nplej los kuj tsis zoo tau. Tab sis tej qhov qis av noo kuj zoo zoo tuaj kawg lawm na. Nyob rau phab sab tim no, raws kuv tsom lub koob no mus sawv daws pom sab tim no nws yuav los mus rau tom zos Qhaub Mus los mus rau zos Phuv Eeb. Lub roob dub dub uas nej sawv daws pom tim no nws yog roob Phawv, lub dub dub es zoo lub ntsov nyuj ti roob Phawv uas nyob rau puab rau lub zos Moos Nros. Ho lub dub dub loj ze ntawm no yog lub zos Hib Nyeeb lossis tias lawv tias lub roob Cuam. Ho lub huab ntsauv tsawv puag pem tshwm ib yag roob dub nciab puag pem yog pem zos Phu Noom, lub roob Phu Noom na. Lub roob Phu Noom, zos Phu Noom es ntsia ntsoov rau Moos Kham. Lub roob pem no nws siab kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub roob kuv sawv ntawm no nws kuj siab kawg nkaus pom rau qhov txhia qhov chaw tag nrho. Pom rau tim roob Phawv, pom roob Phu Noom, pom mus rau Moos Kham, lub roob no los nws kuj siab kawg nkaus na, lub roob kuv sawv no. Sab kuv tsom pom cov huab ntawm no rau sab tid lawm nws yog mus hla Naj Cheeb, mus rau sab Noom Khiaum, mus rau sab Thab Thaub, sab puag tid lawm mus rau Moos Khum lawm. Ho lub roob dub nciab sab nram no nws yog zos Txeeb Sab, zos Txeeb Sab es laus puag thaum ub lub roob no lawv hu tias roob Txeeb Sab teb Nplog, lawv hais li ntawd. Huab ntsauv tsawv lub roob no ua tej yeeb ua tej zaub zoo kawg nkaus li na, Hmoob khiav tsis tau vim muaj tej hav zoov hav tsuag tej no zoo zoo ua yeeb ua zaub noj, ua tej pob kws qhov txhia chaw zoo zoo kawg nkaus li na. Hla lub hav no mus rau lub roob dub tid mas tseem tob kawg nkaus thiab, mus ntshe yog ib tav su mas thiaj txog tid thiab na. Hla lub hav hauv no mas lub hav tob tob hauv no rau puag tid lawm. Ntsia ntsoov cov roob dub nciab nyob ntawd tab sis mus mas ib me nyuam hnub thiaj txog. Ho dhau qhov no los rau sab nram no, nws yog nram txoj ncauj ke los sab Khas Phaj Nias los, los sab Khas Phaj Nias los taug cov xaim fais no nrad los, ces nce nce toj puag nrad los txog qhov no ces nto plaws roob no. Txog kiag Hmoob cov teb no ces yog nruab nrab ntawm ciam teb uas Pha Vais Khoj Mus thiab los tim kev yas los rau qhov no ces nws yog los txog no ces yog ib nrab ke kiag. Los nrad los kev phem phem nce nce toj kawg nkaus li na. Ho txog no rau rov yav pem Phuv Eeb ces kev ho tav kev tsis nce toj lawm. Hmoob tej tshav tsiaj, Hmoob tso tso tsiaj yeej tsis muaj zaub do dwb du, hav nroj hav nyam ua do dig xwb tsis muaj zaub li. Qhov twg nroj loj lawv kuj tuaj luj ua teb no rau, xov vaj rau, ho tej qhov tsis muaj nroj loj ces lawv tseem tso tsiaj. Tej no yog lawv tej tshav tsiaj, lawv tej qub liaj qub teb lawm xwb. Tab sis ua nplej zoo kawg nkaus na, tej nyuag hav quav nroj quav poj quav pwm li no. Tos Hmoob khiav tsis tau teb chaws no mus los nroj phem phem lawm kawg, tab sis ua qoob loo kuj tseem zoo, kuj tseem tau noj, ces Hmoob thiaj li tsis khiav teb chaws no mus. Lej tsaus nti nplooj nraum lawv xwb nawb. Sib ntsib li no xwb, mam coj nej mus sib ntsib dua lwm lwm zaj nawb.